Cloáiste Pobail Rath an Déin. Dus go cloáiste Pobail Rath an Déin sa bhliain 1980 is a sé. Tá ceithre céad dalta ag freastal ar an scoil agus tá áisina iontaach agan an seo. Astro, Parc Imirthe, Saoirlinn, Seomra Riomhra agus tá fíorfáilte riamh Gach an seo. Tá Gaeilge na feiceáil i nach áit sa scoil seo, agus tá seans agan cúpla focal ar úsáid gach lá. Tá an céad bliain ag obair go déan sa rang Gaeilge. Míle buíochas as féachaint ar neamhscanan.